Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, apela ba militantes partidu polítiku sira labele ameasa malu iha períodu kampaña no eleisaun antesipada. Major Jenerál Lere Anan Timur kontinua apela ba militantes partidu polítiku sira atu evita ameasa malu durante períodu kampaña no eleisaun antesipada. Tuir Major Jenerál Lere Anan Timur, Forsa Defeza no Seguransa sei uza forsa tomak atu halo intervensaun ba militantes partidu polítiku ne'ebé tenta ameasa malu hodi kria problema iha kampaña eleitór no prosesu eleisaun tomak. Ita labele ameasa malu. Ameasa malu, ou ameasa tudik ita an ne'e, ne'e forsa liu ó sei iha. Entaun lalika ameasa malu, tanba kuandu ita ameasa malu ne'e, rana kali ita bele responde malu. Iha Timor ne'e, só ha'u ho Júlio maka bele ameasa ema. Ha'u nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál das Forsas Armadas, ha'u iha kilat. Ha'u dehan, imi kuidadu, imi kuidadu, imi mangame, ha'u hakarak hurlele imi. Imi atu halo saida? A não ser que imi husu apoiu husi rai seluk para mai funu ha'u. Ema seluk nunka ameasa ema dehan imi kuidadu ne'e, ne'e atu halo oinsá ne'e la hatene, ne'e la hatene, ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin katak ita-nia polítiku sira, ita-nia líder sira, tenke ho maturidade. Liuliu ba ha'u-nia maun sira ne'ebé ke veteranus, tantu frente armada, frente diplomátika, hakuak ita-nia alin sira hotu. Partidu bele ketak-ketak. Maibé labele haluha katak sira-ne'e imi-nia oan hotu. Eduka ninia militante, ninia adeptu sira, para labele kria problemas. Se mosu problemas, pasiénsia. Forsa rua ne'e tenke uza forsa. Hanesan ha'u hatete beibeik. Forsa hasoru forsa. Atu esklarese malu ne'e tempu iha. Agora be tuku malu daudaun ne'e atu bá esklarese ne'e problema ne'e, ne'e ha'u hatene katak difisil rezolve ne'e. Tenke intervein. Ne'e mak envezde ita atu goza demokrasia, ita atu goza ita-nia votus ne'e, dala ruma ita bá para fali iha semitériu, ou se não bá toba ospitál ne'ebá ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak ha'u husu ita-nia líder sira, liuliu ba ita-nia komunidade. Sama tuir gerrilleiru sira-nia ain-fatin, para labele kria problemas. Antes ne'e, Ministru Defeza no Seguransa José Agostinho Sequeira Somoto mós hatete ona katak, Forsa Defeza no Seguransa prontu asegura kampaña eleitorál no eleisaun antesipada, maibé presiza mós apoiu husi povu no sosiedade tomak atu bele la'o ho susesu. Isaías Fernandes, Tito Líbio, GMN.